Manggod na nga ron. Hello. Pagkabsat rugyan tayo dati arito tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Masinjan dagiti kandela. Lain ka magkadjay na. Isa. Isa. Ing kadjay yun ayan ti tattao na. Sinjan ti sinsinjan. Kakabsat, upat apulo nga aldaw ita, manipod day di panangrambak tayo asiraragsak, ti panakayanak ti Apo, ita nga aldaw ilagip tayo day dinasantuan nga aldaw, apan nakaidaton ti Apo, di unag ti templo, tapno tong palen na tilintag ni Moises, ken tapno mapan makisinarak kadagiti tattao anapudno ken kuana. Babaan ti panangiturong ti Espiritu Santo da Simeon ken Ana na panday jay templo, ket nabigbig da ni Kristo, iso ti Apo, ket inday dayaw da asiraragsak. Babaen ti panamagkaykaysa ti Espiritu Santo kada tayo, sumrek tayo met ita ti balay ti Apo, tapno kablaawan tayo ni Kristo nga Apo. Mabigbig tayo ita, babaen ti Eukaristya, agingga ti yaaynan to asidadayag inton maudi nga aldaw. Kumararag tayo. O Diyos, agubwayan ti amin alawag, impatuldom ken Simeon ani Kristo, isu ti silaw amang lawag kadagiti amin a nasyones, bendisyonam, ket pasantuem kad dagitoy a kandela, awatem kad dagiti dawdawat mi, ket ipaay mo ada kami nga agigem kadagitoy a kandela, tapno agdaydayaw kam ken ka, magnakam iti dalan ti kinasingpet, tapno maikari kami a makadanon to, iti sidong tiranyag mo adinto polos agpatingga. Gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios, isa magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana.
nasibyan dalan apag naa angin arigriga surut kay kanwa pain kay masarakan tiga arken silang tibiyang sakit ay kayo Wantun tinasibin dala na pagnaan amin na mayawan syakti pagkamangan kain kay masarakan di target kin silaw tibiyang syakti silaw tiyong umay kayo surutendang ket ikan kayo di silaw silaw amang tetibiyang syakti silaw tilong umay kayo surutendang ket awan tuti nasibin dala na pagnaan. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Dios ni Kristo nga anak mo inkawes na ti kinataumi ket naidaton iti uneg ti templo. Dalusam kad dagiti puso mi ket awatin na kami a dumatag ita saklang mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ting gana. May dapdag Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Malakias. Kastoy ti kuna ti Apo aman nakabalin amin. Ibaon kunto ti babaonek amang isagana iti dalan ko. Ket kilyaat to nga umay ti Apo asapsapulen iti templo na. Umay to ti babaonen asigsigan nyo ket ipakamunan to ti tulag ko. Ngem si asinon to ti makaibtor iti aldaw ayaay na. Si asinon to ti makalasat inton agparang. Mayarig to iti apoy amang gugor iti landok ken kaslanto na ingel asabon. Umay to manghukom akas iti manggugor iti perak. Guguran nanto dagiti papadi akas iti pananggugor ti perak ken ti balitok tapno idatagto ti Apo iti umiso adaton. May ayon to ti Apo kadagiti daton nga idatag dagiti tattao ti Huda ken Jerusalem. Kas iti panakay-ayo na kadagiti daton iti napalabas. Ti sao ti Apo.
Si asino daytoy nga ari ti Gloria, iso ti Apo. Siya sino daytoy nga ari ti Gloria, isu ti Apo. Ilukatyo anaimbag dagiti ruangan. Luktanyo dagiti ridaw akadaanan. Ket pastrikenyo ti ari ti Gloria. Si asino daytoy nga ari ti Gloria, iso ti Apo ti nabileg ken napigsa. Ti Apo amang ingel iti panagpagugubatan. Siya sino daytoy nga ari ti Gloria, isu ti Apo. Ilukat yo anaimbag dagiti ruangan. Luktanyo dagiti ridaw akadaanan. Ket pastrikenyo ti ari ti Gloria. Si asino daytoy nga ari ti Gloria, ti Apo aman nakabalin amin, iso ti ari ti Gloria. Isu ti Apo. Ti may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Yan tangay tatattao dagiti nga anak, nagbalin met ni Jesus akas kadakwada, ket nairaman iti kinatao da. Inaramid na daytoy tapno babaen ti papapatay na, pukawen na ti diablo nga adda pa nakabalin na ken patay. Ket wayawayaan na dagiti amin a natagabo, iti amin na panagbiagda gapu iti butengda ken patay. Tanalawag asaan a dagiti angheles ti tulungan na, no diket dagiti kapututan ni Abraham. Ngarud, masapul ay may pada iti kinatao, dagiti kakabsat na. Tapno agbalin anatulnog, kenaasi akangatuan na padi, iti panagserbi na iti Diyos. Iti kasta, pukawen ti Diyos, dagiti basol ti tao. Ita, matulungan na dagiti masulisog, agsipod ta isu ang mismo, napadasan na tinasulisog, ken nagsagaba. Ti sao ti Apo. Ti amang tetibiyag indengan tayo asiraragsak awaten tay anak nuan iti ayat daisu ti talget tibiyag ti sao ti Diyos ako suruten tay asipupudno daisu magnus tayo tinalal ken ikinapudno. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pannakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Dimteng ti tiyempo apan nakatungpal da Jose ken Maria ti seremonya ti pannakadalos kas mayan nurot iti linteg ni Moises. Impandangarod ti ubing ijay Jerusalem tapno idaton da iti Apo kas nailanad iti linteg ti Apo. Maidaton ti Apo ti amin nga inauna alalaki. Napanda tapno idatagdamet ti sakripisyo kas mayan nurot iti linteg ti Apo. Sa nga paris apagaw wenno dua nga urbon ti kalapati. Adda idilakay nga agnagan Simeon nga agnaed ijay Jerusalem na imbag ken managbuteng iti Dios ket padpadaanan na ti pannakaisalakan ti Israel. Adda kenkuana ti Espiritu Santo. Impaltiing kenkuana ti Espiritu Santo
adin tumatay, agingga a makita na ni Kristo nga inkari ti Apo. Babaan ti panangidalan ti Espiritu, simrek ni Simeon iti templo. Idi impan dagiti naganak ti ubing ni Jesus ijay templo, tapno aramidan daken kuana ti ibilin ti linteg. Sinakroy ni Simeon ti ubing, ket inday-dayaw na ti Diyos. Kinunana, ita tinungpal mon ti karim o Apo, palubusa mo na pumusay asitatal na to'y adipen mo. Nakita kon ti panangisalakan mo nga insaganam iti imatang dagiti amin at tao, may sa asilaw amang ted tilawag kadagiti hintil, ken mangyag iti dayaw iti ilim nga Israel. Nasdaaw dagiti naganak iti ubing iti sinao ni Simeon, maipapan ken kuana. Binindisyonan ida ni Simeon, pinili ti Diyos daytoy nga ubing apakadadaelan, ken pakaisalakanan ti adu iti Israel, kinunana ken Maria, na ituding apagilasinan asopyaten to ti adu a tao, iti kasta mailatakto dagiti nalimed a pampanunot da, ket tapusom salputen to ti ladingit kas maysa anatadem a kampilan. At damot maysa a propeta a baket nga agnagan ana nga anak ni Fanuel iti tribo ni Aser. 7 atawen ang nagdinnada iti asawa na, ket 80 ket 4 atawenen anabalo. Saan apimman panaw iti templo, aldaw ken rabii ang nagdaydayaw iti Diyos, nagay-ayunar ken nagkarkararag. Iti daydimet lang nga oras akaadda ni Jesus ijay templo, napan ni Ana, ket nagyaman iti Diyos. Sa nagsao maipapan iti ubing, kadagiti amin nga agururay ti pannakasubbot ti Dios iti Jerusalem. Idi naarami den da Jose ken Maria ti amin nga ipaannurot ti linteg iti Apo, nagsublida ijay Galilea. Iti ilida a Nazaret, dimmakkel ket pimmigsa ti ubing, napnuan iti sirib ken adda ken kuana ti parabor ti Dios. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Dagiti henerasyon tatan, rich kids dan, handan nga napadasan dagiti rigat tayo, nga lalalakay kada babbakit, idi kaawan pay masilsilaw. Iso nga adu pay lati, di amo no patpatsin nyo ti botta to, amuyo ti botta to. Hang kayon ba nakakita ta rich kids kayo. Na mapangkagsilaw, iji surbok o no iji taltalon, at daglag to nga biggang. Di amo, oray adakam, adi may barbaryo, tada kayo kataga ele kayo mo, at di amo taga ka Salcedo 7, hang kayo pinakakita. At dagiti aglag to nga kasi, ta, us-ustuma, di amo pa'y. Dapat dagiti kung kunada nga agtayab nga kasla biggang kung kunada. Apaya nga adukas jay idi. Kati analysis ko mo, un at awang masilsilaw idi. Apangkagsilaw tito ka ke Apo, da kami din apangkagsilaw ke laytay mo anya naganan. Laytay burroong nga adda sarming na nga kakaasi ka nga mangrip-ripat mo dayay ko nati kasi ti silaw idi tatan ke Apo nakadadon, Salcedo. Nawarasan aming nga kalsada ti solaren, awang pay nga di kuryenten solaren. Jak amo no anyan to ti sumaruno klase ti silaw nga waras kanya tayon tatan ka nga di kuryenten. Jay initan mangurnong ti enerjinan silawon. Jak amo to niya ti sumaruno nga klase ti silaw. Nagita nakakabil ta kalsada dapat dagiti no maatalam idan agsilaw da. Jay. Kinapateg kanya tayo ti silaw naka nya naganan. Kasla idinagbagyo, pagsayaatan na, taadda solar, ang mga mabagyo di solar o rimatwang, nakasilaw latamit. Kadalata, napatid, tanarigat ti agdalyasat, narigat ti agbiag iti kasipngatan. Daya ti paglintigan ti biag tayo, narigat ti agbiag iti kasipngatan. Kaapaya nga apantay binindisyonan dagita nga kandela. Apaya nga tatta, sa bali no bigat ata di tayo man pagtitipunan niya. Hello? Tata kandilarya ko na tayo. Anya ti kandilarya, apaya nga silaw, ni Kristo nga rod, iso ti silaw, nga may tilubong. Iso nga sinindyan tayo. Anya ti koneksyon na, idinabunyagan tayo, dagiti ninong kininang, no nataengang ka, inigganan di silaw, gimangat ka, awang mo tayo Pascal Candle tayo, di Jenny ni.
Gimangat ka iti silaw, ta ni Kristo ti silaw, iso ti silaw mo, agbalin ka mo nga silaw ti lubong. Dahil ti mensahe na isong tatap presentation of the Lord, na daton ijay templo. Ta na impablaak dan nga iso ti silaw, iso di jay rinambakan tayo. Into no bigat sa bali nga liturhiya. Anya ti si liturhiya no bigat, di kandela maikabil di tenggad tayo, ni San Blas mo dayjay, hana nga pagtitipunan tata nga kandilarya plus San Blas, di ka pala kagarod pinampaminsan ta malpas akin. Aan sa balin to man no bigaten. Tatta ti kandilarya ko na, kandilarya ti kandela, iso ti silaw. Apaya da ito yung napasamak, kitaan nyo, imagine nyo. At dalat sa bali nga mapasamak kini Apo Jesus. Sinursurot ni Apo Jesus tilintag. Akas may sa citizen, lintag ni Moises, nakipagsurot, umuna. Nung dito hantay pa lang irugid to, itap na mapagdadasig tayo. Idi mabunyagan ni Apo Jesus, iji karayan Jordan, babaan kini Juan Bautista, nakipabunyag, nakisurot mat kadagiti tattao. Ngam anya tinagdumaan di bunyag ni Apo Jesus. Naglukat ti langit, at dabimabanga nagsinan. All the rest kadagiti dadumang na bunyagan, awan. Isuna laeng tinabunyagan nga naglukat ti langit, nagsao, anya ti kunana, bimabakas may sa kalapati ti espiritu, daytoy ti dungdungwag nga anak ko, pakaayaywak unay, no paglalaukan tay amin, maayayo kayo ken kuana kunana. Ay maayayo ken kuana, dumngeg kayo ken kuana. Kakunana pa no, idya ti bunyag ni Apo Jesus, nabunyagan dumot dagiti tattao ngam awan dayjay. Iti maudi nga pangrabiin ni Apo Jesus, idinangan, ar-aramiden da dayjayan, mapispisi ti tinapay, awan libadora na, uminom da ti arak, bitter herb na pait nga pang nga kanunda. Kultura dagiti Hudyo dayjayan, practice dan nga agkararag dayjay, agpiastada, taanya ti pias-piastaan da, idi umay ti angol ti patay, dagita ba dara ti kordero idta ruangan yo, imilat yo, ipunas yo, into no umay ti angol, labsan na kayo. Tinawon a pias-piastaan da, napanmet na kay piasta ni Apo Jesus. Amin nga Hudyo agpiastada. Ngam anya nagdumaan manen ni Apo Jesus ijay. Isuna tinangibaga dijay word nga daytoy ti bagik. Isuna deja awan iti Hudyo deja agkankanta dalaeng ti himno. Kati kunana daytoy ti bagik. Mangang kayo aramiden yo daytoy apang ilaglagip yo kanya kastamot di kupa. Daytoy ti darak ti baro ken agnanayon, baroa ken agnanayon atulag. Awan ijay rito da iti Hudyo dayjay nilaeng Apo Jesus. Tataan niya manen tinagdumaan na dayti presentation. Napan ni Apo Jesus ijay templo. Amin nga inauna alalaki. Lalaki laeng. Inauna laeng. Amin alalaki nga inauna nga nyanaganan na iyanak, babaihaan, maikadwa alalaki haan, maidaton ijay templo. Anya man ang tinagdumaan ni Apo Jesus. Amin nga inauna nga lalaki ijay Jerusalem, na idaton da amin, anya nagdumaan na. Adda propeta, adda ni Simeon, inururay na. Adda ni Ana a propeta. Kaanya ti kuna ni Simeon, idinaidaton dan, na idaton dagiti ubing awan daytoy ni manen Apo Jesus ti adda. Anya ti kuna na, kunana ingato na di ubing intag-ay na ni Simeon. Ita ta tinungpal mon ti karim, anya ti promise ngamin. Anya ti kari nga inururay da nga pakaisalakanan ti Israel. Nanipod after fall na idi nagbasolon ti tao agraman istorya ti pannakaadipon ti Israelan maisalakan kayto ti pampanunutan da mawaya-wayaan da ti pannakabalod dayjay ti adda ti mindset da ngamhaan nga dayjay na ununeg nga pannakawaya-waya ta naipromisen nga umayto ti ari aggapo ti Israel amang isalakan. Kaanya ti kuna ni Simeon intag-ay na kunana awan kadagiti amin nga ubing ni man laengan Apo Jesus tinakaibagaan na. Anya ti kunana, ita ti tinungpalmon ti karim o Diyos, kuna ni Simeon, palubusa mon apumusay asitatal natoy adipen mo. Addan
assurance ni Simeonen nga mabalinnan ti matay tadadtuyan ti mangisalakan tana ipaltiing kenkwana nga dadtoy iso daytoy nakita kon ti panangisalakan mo kunana nga insaganam iti imatang dagiti tattao maysa asilaw iso dayjay maysa asilaw. Amang lawag kadagiti hintil dagiti awam paylaeng ti pammati da haanda nga Hudyo haanda nga awam paylaeng ti relihiyon da hintil dagitoy ken mangyag ti dayaw iti ilim nga Israel taaggapo iti Israel ti mangisalakan iso daytoyan kenas daaw dagiti tattao ta nilaeng Apo Jesus tinaidaton ijay templo nga adda propeta nga nangibaga dayjay oray mo ni propeta ana napanmet idinakita nan narinanan nga us to dato yan dadto yan ti mangisalakan keday ti ngarod nga silaw iso ngarod nga kung ko na tayo siyak ti silaw ti lubong na-identifyan dayto nga silaw nga iso ti manglawag ti sipnget tanasipnget ngarod ti lubong babaen ti basol isunan ti nanglawag nohaan pay na bunyagan di tao, nohaan nga agkonkonpesar di tao, nasipnget ti biag tayo. Ngam no agsubli tayo kin ni Apo Jesus babaen ti sakramento iso dayay, iso ti manglawlaw-lawag kanya tayo. Aging gana nga maawatan tayo ti misteryo ti pannakaisalakan babaen kin Kristo asilaw tayo. Iso nga tatta binendisyonan tayo ti kandela. Anya ti kandela iti biag tayo. Nanipod bunyag. Awate mo day ta silaw. Anya day ta nga silaw. Ni Kristo ti silaw, gimangat ka. Simindi ka. Day ta nga silaw, naawat mo. Anya ti misyon mo, agbalin asilaw iti lubong. Tumulong ka nga mang silaw ti lubong. Haanan nga magmagna ni Apo Jesus nga. Mangibagbaga nga. Siya ti silaw, agbabawi kayo. Haan sino ti akin trabaho, datayo ang nabunyagan. Datayo ang makimismisa. Datayo nga nangawat day ta silaw. Anya ti misyon tayo, manglawag ti lubong, mangtedrag o ti lubong, tano nasipnget ti lubong. Kayso dayayan, nabunyagan tayo. Tunggal agmisa tayo, addalat ta kandela. Tunggal anya nga sakramento ti aramidan tayo, agkonfirma, addalat ta silaw. Agkasar, addalat ta silaw. Into no punpon, addalat ta kandela. Nalpas ti punpon, makaangot ka kandela, al-alya. Agbaliw mo, no, nalpas punpunan ko, lo, dugat kandela, lo, al-alya. Nagbaling mga al-alya ni Apong yon. Diga-iga, agyaman, ta nairaman kayo iti dayta. Kayso dayta ti silaw, nga manglawlawag kanya tayo. Iso dayta ramrambakan, iso nga, nadaeg a selebrasyon daytoy, nadaeg a rambak datoy. Taday ti pan nakasilaw tayo, idi imayon ni Kristo, nalawaganin ti lubong, daytoy lubongan agranranyag, agar-aranaar. Amuyo ti ko na ni Apo Padi no mamunyag niya. Maitalek daytoy asilaw, kada kayo ang naganak ken manganak, no ubing di mabunyagan. Kitain nyo taagnanayon tiranyag na. Ni Apo Padi mangibagaday dyan, hindi kayo mo dumdumngod no mga naktay nga minti bunyag ta, data maagpipicture nga agsisilpi ti obrayaw. Maitalik dahi ti asilaw kada kayo ang naganak ken mga nakayat na nga saun, iggenyo di pamati jay ubing. Da kayo ti mangsursuro ken kuana nga aglualo, agkararag, o may ti simbaan, agtalik ken ni Apo Diyos, dahi ti primary nga misyon tayo. Manglawlawag ti lubong. Mangisuro nga adda Diyos, mangisuro ti panagtalag ken ni Apo Diyos, mangisuro iti panagbabawi tapno kukwa na tay lakta nga agnanayon ti Diyos. Kano dagduma kada ti maliwliwayan tayo iso ngarod nga da kayo nga naganak ninong kadanin iggenyo di pambati di ubing iso ngano pimanaw di ubing dimakkel nga awam pamati na hangkay nga agpabasol. Da kayo tinakin basol. Obligasyon tayo dayjay. Katatan nataengan tayon, dadakkel tayon, be the light of the world. Datayon ti silaw, agbalin tayon asilaw. Kada ka di maranranyagan. Oh. Uno ti kinaman na naum ka, maididap pa iti pamati na di ka aruba mon gapo ti kinaman na naumon.
Tanagmadi nga ugali mon ka. Maididip pa iti silaw na di jay ka aruba mo. Sa akto lang makimisan, numatay day nga lektor. Sa akto lang makimisan, numatay day nga akulite. Kadumat at nagkunat yung taga Salcedo, hangkay tumupun-pun-punan, kunada ka, sa akto lang makimisan, no, awan day tapadi. Datayo nga rin mang silaw. No, adda maupupay, ikam tinamnama, silaw ka. No, adda marigrigatan, tulungam. No, adda nagkamali akabsat mo, lawagam, awatan. Iya sidag mo kini Apo Diyos, haam mo nga kugtaran. Imbes nga lawagam ka, id po mo, jay silaw na. No, dagasawa nga medyo maupupay, hadahag kinaawatan, tumulong ka nga mangurnos, haam mo nga durugan, ay wano siyak day tamari, pinanawa ko. Idep ka mo. Imbes nga tulungan nga, haan na ginanos kayo, pinakawang kayo, ipagpagapuyo ka dagito ubing, kinadata sakramento nga inawat yo, ay no siyak dayta, sukatak, agraraman, adaya mga yaking ka. Bidala, di trabaho tayo, agbalin asilaw. Kasano nga rin ngamin mat, no, agbalin ka nga silaw, tarupam ka nagsip nga, awampay ganas. Makita masaba mo, bigat ka na kamirugro ko namlan no dahil utang na amin nga, utang ka dala, nagaburante, problema tilo. Kasano nga agbalin ka nga silaw? No, si ka nga mismo ka di ka agrang-rang. Nakakita kay tiburuungan? Di mo di tiburuong mi pa idi ka ti paggas mi ka krudo. Amo yun diyan nga gas krudo. Kadi di pabilo, hanyo sama mo pabilo di ka pa makauawat han kat magkakaalaan sa. Di pabilo na adarungrong na di kuana na mabayaghan. Kati trabaho idi kirkirkiram di pabilo tapno na. Isu nga kirkiran yo dagiti rongrong iti biag tayo. Tapno agranyag, anya dagi jay, dayta, gurgura, tangtangsit, basol nga hantay nga ikon konpesar, saksakit tinakom, apal. No, narungrong DJ pabilo ti biyag tayo, ay talaga hantay nga makaitid ti silaw. Tumultulong tayo nga umidep ti silaw ti sabali. Sino ti ekspektaran tayo nga kunana ni Kristo ka, siya ti silaw ti lubong. Sino kas ano pa nga makita tayo ti silaw na ito'y laangan sakramento. Haam mga magna ni Apo Jesus ditan. Haam mga umay nga bumalay-balay ijisisa tayo nga mangibaga ti panagbalbaliwan. Nairaman tayo nga rud ken Kristo iti bunyag. Bagina tayo nga ruden datay ti agtrabaho iso nga tumulong nga agbalin a silaw. Mangranyag iti lubong. No, dagbasbasol tulungam na may ka, agururay ni Apo Pading, kagkunpesa, lawagam tapno, makaginawa, haam mo nga italmag, haam mo nga ikugtar. Tano daduma ka, datay mo ilaang ti mga aramid nga imbes nga ma-inspiraran jay, kabsat tayo ka, umay makimisa ka, ada ka mo, nakan mo. Napaya, imbes nga, nasaya at kaya di agsubli ka. Uyawun tayo mo, di adda kagad nga umayan. Dahil iso ti ko na tatan ni Kristo, linawagan ng tilubong. Naawat tayon day ta silaw. Iso ti ko na tayon, agbalin tayo mutan nga silaw. Ngam ulitak, hang ka nga makapagbalin nga silaw, no ado ti rungrong na, ado ti iro na, dahil boy pabelom, masapol a makirkiran, madalusan. Ti kunakon kas ano, haantay nga igaggagara ti pan admission nga, kunwari datay ti silaw nga nadalo, panagin ko na dayta. Kas ano ti panagmission? Inaldaw a panagbiag, wagas ti panagbiag. No kas ano tayo nga inaldaw a makilanglangan, ang igaggagara nga admission, dayjay wagas ti panagbiag tayon, automatic nga silawon. Ngam na danto pala kinatangsit, danto pala gura, biases. Awanen hantay nga makapahantay nga tumulong iti dayta nga silaw. Ingati kang runaan na nga rod dayta kas ano nga rod ti admission, dayta mission tayo. Kas ano nga masustinar tayo dayta nga silaw. Kas ano nga agbalin tayo lat nga agnanayon nga naranyag. Amuyo dayta nakakita kay ti rosaryo nga dayta agandap, luminos.
Nakita kayo niya? Padasin yung aputan nga depulanti plus light ka into no error mo dyan nasip ngat ka naka ran yan. Kas jay mat, the more you get closer to Jesus, the more mat nga mariri nada. Isuna ti paggapuan ti rangrang tayo. Haantay nga makapagbaling nga makapagmisyon no adayo tayo kin ni Apo Jesus. The more nga asidag tayo king kwa na pumigpig sa mo jay Charles tayo no Charles. No solar ko napipigpig sa ijay init. No the more nga mas asidag tayo king kwa na awatom iti komunyon narangrang-rang kamot iti daduma. Ngam no adayo ka adakad jay kutit. Awan sakala umay no makalagip kamet nisaw sakan to la makimisan ag sakit ta tiyan mo ni ka pay laki nga ron ag nanayon nga ag sakit ta tiyan mo ka mga panangikarkararag adda nga min tao nga kas diay sa aglualo no ag sakit damor nga asidag tayo kin ni Apo Jesus damor mga agrang-rang tayo kanyada anya nga ron ti aramidan tayo pantayo ikarkarigatan isakripisyo tayo tapno agrang-rang tayo magkadakwada ang lati ko na dadtuyon ti silaw. Imbaga ni Simeon dadtuyon ti karim. Nakaraman tayo iti dayta akari nga tumulong ti pannakaisalakan ti lubong. Nakaraman ti misyon tayo ti pannakaisalakan ti lubong. Ada mamati ya. Tumakdar tayo, lolwan tayo ti mamati iti maymay sa Diyos, aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ani Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos naiyanak saan anaparswa Diyos sa kasmetlaeng iti ama ket gapu ken kuana naaramid dagiti amin nga adda gapu kada tayo nga tattao ken gapu ti pannakaisalakan tayo imulog ang naggapos sa dilangit ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao kastamet anailan sa iti krus gapo kada tayo iti panagturay ni Poncio Pilato nagtutuok ket na itanem nagungar iti maikatlo nga aldaw kas palawagan tinasantuan asurat imulis sa dilangit kasi tutugaw iti makannawan ti ama umay tumanen asidadayag tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay ket ti pagarayan na dinto agpatingga mamati akmati Espiritu Santo nga Apo ken mangmangted iti biag isu agtao diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas mamati akmati iglesia maymaysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Intay ita agdawat iti ama tayo ana ilangitan kadagiti panggep tayo iti biag isu anangted kada tayo ken ni Apo Jesus a Kristo kas silaw amang lawag kadagiti hentil ken pakadadaelan ken pakaisalakanan ti adu a tao kuna tayo iti tunggal panggep Apo silawam ti dalan mi. Apo silawam ti dalan mi. Naranyag ti silaw ti pamati kadagiti nabunyagan. Idawdawatan tayo dagiti amin a nabunyagan. Agtultuloy ko mga aganaar iti silaw ni Kristo iti panagbiagda kumararag tayo. Sinilawan ni Apo Jesus, tilubong babaen di papatay, ken panagungar na, idawdawatan tayo dagiti mangidadaulo kadagiti nasyon tilubong, tapno iti agretsat, ti panagtrabaho da ti kapya babaen ti panilaw ti banghelyo, pumararag tayo.
Idaton dagiti agasawa a Maria ken Jose ni Apo Jesus iti templo. Idawdawatan tayo dagiti amin anak Kristyanuan a pamilya. Tapno idaton da kumamet dagiti anak dang agserbi iti Apo. Nang runa iti kinapadi ken kinarelihiyoso. Kumararag tayo. Napadasan ni Apo Jesus a Kristo ti amin apaset ti kinatao yo malaksid iti basol. Idawdawatan tayo dagiti amin nga agsagsagaba ken mangitugot tati panagluok ti papatay ken panagungar ni Apo Jesus iti kanayon nga inspirasyon da kumararag tayo. Ni Apo Jesus ti pakadadaelan ken pakaisalakan na ti adu at tao. Idawdawatan tayo dagiti minminatay tayo tapno amen babaet ti silaw ti pamati ng inawat ken imbagada ang makipagtegda ti agnanayon alawag iti sidong ti Diyos kumararag tayo. Agulimet tayo, antay matdawaten, dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat titulong tayo, amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo silawam ti dalan mi, nailangitan nga Ama, nagranyag ti silaw nga imbaon mo kada kami, ni Apo Jesus sa Kristo, babaan ti papatay ken panagungar na, reingam kadi akanayon ti silaw ti pamati kada kami, dawatin mi dagitoy gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Natumiken ka, Apo, sasagot mi anano mo, pagyaman ni ken ka managparabor nga Ama, waten pasatwem idag, daytoy tinapay pasantwem kumang, ken daytoy arak nga itay daton mi ken ka, ket sapay lang kumatamay kariday ti padaya, apang supapaknit kinadungo mo Ama, daytoy tinapay pasantwem kumang, ken daytoy arak gaytay daton mi ken ka, ket sapay la kumatamay kariday ti padaya, apang supapaknit kinadungo mo Ama, idaton mi ken ka, ragsak mi nga anak mo, pagyaman mi ken ka managparabor nga Ama, waten pasatwem idag, daytoy tinapay pasatwem kumang, ken daytoy arak kaytay
ket sapay la kumatamay kariday ti padaya apang supapaknit kinadumong o Ama. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo si kamet laeng kinayat mo ani Kristo nga anak mo idaton na ti bagina akas kordero nga awan mulit na maipaay ti pakaisalakanan ti lubong. Maiayo ka kumangarod iti daytoy panangidaton ken kuana ti agragsak nga iglesia. Agragragsak nga iglesia gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Dadanas kitag-ay Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. may karikat rumbe. Pudno unay a may karigat rumbeng annong mikat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Dios. Ta ita nga aldaw ti anak mo nga adda manipod ti agnanayon, maidaton iti uneg ti templo. Ket impakaam mo ti Espiritu Santo nga iso ti gloria ti Israel ken silaw dagiti hentil. Iso ada kami umay kammet a siraragsak ang makisabet ken Kristo at tinudingam ang mangisalakan ket makitimpuyog kami kadagiti angheles ken sa santos ket agdaydayaw agdaydayaw kam ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios kadagiti amin, amin na parswa. Ti langit kandaganat no iti pakay daydayawa, usanay ikagatwa. Madayang timay, itinagan ti Apo, usana, usana, usana iti kangatwan, usana, usana, usana iti kangatwan. Pudno unay apo abiig ka akin na santo kat si katigubwayan ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem kat paay mo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy ta daytoy ti bagik iso amayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kaalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy ta daytoy ti kaalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati.
tinapay mangan kami, ken iti daytoy akanis suminom kami, ipangarami ti papatay mo, uwapo aging gaiti yay mo. Itingorod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, kan ti kaalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirano diti bagi gandara ni Kristo, pagkaykaysayan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesyam, anay saknap iti sangalubungan kat parayrayom ti ayat na anadyusan. Laglagi pamet ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon a biag. Ket magiranod kam to ken nainggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy megan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapiya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami
Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti ginagasa tanamnamaen mi, kanitiya ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takutuhang ituray, ti panakabalingken dayaw, ti agnanayo na dintuag sa. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya aggapo kanyak ti ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kwa na ti kapyaken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apukan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos sa mangikat basbaso tinubong. Ako mga sikat, Cordero ti Diyos sa mangikat basbaso tinubong. Ako mga sikat, Cordero ti Diyos amang ikat basbaso ti lubong. Item dadakang ti kapya. Adtoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ngam ti may salaeng asa mapaimbag tontoy kararunga. Siksikaw ako, ibilig mi, panagkaawa, kinakapsot mi, panagkapagawa, nagkurangan mi, iturong mo Apo, di panagbiag mi, di ayat ti Diyos, intay rang bakat, grasya na asagot, pagraramanan, daisu ti biyag, amin nagapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, anyaman abanan, intay biruken, anyaman karigat, intay parmeken, ben nga agbayso, di Diyos tulaeng, kiret ken namnama, dintuag lemeng.
pinapanglaw, nagkakaasi, dagiti mawaw, kasi kawa balinen naka, tapno di ayat mo, di may paida, di ayat ti Diyos, hintay rambagan, grasya na asagot, pagraramanan, daiso tibyan, amin nagapwan, rigat kenam ay Diyos pagkamagan. Kumararag tayo. O Diyos, tinungpal mo, day dinamnaman ni Simeon, kahit saan anatay, aging gat, di na naawat ti Mesyas, kadagiti takyag na, babaen day to'y apanagkomunyon mi, punwen na kamkad iti grasyam, tapno maikari kaminto as sumabet ken Kristo, kat mairanod kamto ken kuana iti biyag nga agnanayon. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Hinto no malum no bigat Apo, kastoy tumutlaeng, ti misa tayo alas 7 para ini intercession ti panangilaglagip ken ni San Blas. Pigsa ti panangibabaet na ti panakaagas nang runa ti sakit ti karabukog. So wada kayo nga agrarek na mayat no umay keto iyawi siya barbaring no maikaton dagita nga uyuyag nya. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon ket agbalin tayo asilaw ti lobong. Agiyaman tayo ti Diyos. Di siya sino man, nagtarigagay aso